Afaisir, Agkou Hepajap kalam, Zaya Agkou ona, Beku ang ona hanay badi. Zaya Agkou ni maha huna haya, Beku ang ni maha huna hanay badi. Zaya Agkou Hepajap hua, Beku ang Hepajap huna hanay badi. Afaisir, Agkou banay dong, somay na yun, asuri dong. Agkou zubud muzangi sorzidong. Natai afaisir, dini gabang sanay honayzong, gabang aiting akhayni akholakuzong. Angni megoni naynayzong, gosoni sannayzong. Afa, ang nोंखौ दुखु होयो. आं नोंनिफ्राय गोजानाव जायखारलाङो. गोबां समाव आं नोंनि बेरेखा थाङो, नोंनि बेरेखा मावो. आंनि मोनफ्रोमबो गोरोन्थिखौ निमाहा खालाम. नों बिफाया आंखौ जेब्लायबो हेफाजाब हो, जेब्लायबो बोलो हो, जेब्लायबो दैदेन. आंखौ नोंनि अननायनि सिङाव जेब्लायबो दोन. मानोना आं मुंबो नङा नोंनि अनगा. आंनि आसा, आंनि भरसा, नोंल' फोरबो.